Allah. Bâdâna musibah nèka ta' bhâkal maancora manossa. Musibah dâteng dâ' ka ommat Islam anèka bânnè untuk marosak otabâ maancor. Akan tetapi, dâtengnga musibah dâ' ka ommat Islam sè beriman dâ' ka Ghustè Allah, dengan catatan orèng ghellâ' ngadhebbhin bân narèma kalabân penuh kesabaran dan ketabahan, maka orèng ghellâ' ècatet dening Ghustè Allah ghânjhârân sè sanget rajâ. Dengan catatan ghellem sabbhâr bân ghellem narèma. Saompamana Ghustè Allah nèka terro maancor manossa, ta' osa èberri' musibah, no apa? Patè'è la bherres. Patè'è, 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 patè'è. La no apa ghi' berri' musibah dâ' iyâ? Kasowèn. Mon saompamana Ghustè Allah nèka terro maancora manossa. Tetapi dâtengnga musibah nèka untuk ngetes, untuk nguji, karena odi' matè nèka adalah èuji dening Ghustè Allah. Nah, kèng jhâ' mènta ujian. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah salamet. Nyo'on ka Ghustè Allah nèka jhâu dâri bâlâ, dâri musibah. Kèng mon kennèng musibah, mau tidak mau. Jhâ' mènta'an musibah. Bâdâ enna'. Karo musibah cè'-kècè' jâ. Engko' la biyasa ngadhebbhi musibah jâ rajâ, mon karo musibana kakè. Jhâ' mènta'an, mènta musibah. As'alullahal afiyah, mènta dâ' ka Ghustè Allah salamet, nyo'on sehat, nyo'on jhâu dâri bâlâ bân musibah. Ta' kowat kaulâ sampèyan mon mènta musibah. Ta' kowat kaulâ sampèyan mon mènta musibah. Nah, mon mènta salamet dâ' ka Ghustè Allah, lamon dâteng musibah, tettep èadhebbhin, laju kalabân kasabbhârân malè ollè ghânjhârân.